Qhia ntsoov rau peb ib tsoom mloog uas nim no YouTube, ua tsaug nej tseem los saib kuv tshooj YouTube no thiab. Hnub no kuv los qhia ib qho, ib txoj kab teg ntxiv rau nej thiab coj mus siv. Nco ntsoov tias kab teg no mas nws yog uas hmoov uas nim no saum ntuj tso los rau yus ua neej nyob na yus txhais tes. Tab sis yog koj tsis siv no los nws yeej tsis ua cas, yog koj siv no ces nws thiaj li tshwm sim rau koj thiab. Nws tsis yog tias koj txoj kab teg los ntawd ces koj lub neej yuav los mus li ntawd, nws tsis yog ntawd thiab. Rau qhov tias thaum koj neej no koj pauv lawm ces txoj kab teg pauv los koj qab thiab na. Hnub no kuv qhia txoj kab teg nruab nrab no rau nej. Txoj kab teg nruab nrab no txoj qhia txog yus kev xav, kev txawj ntse los yus kev uas nim no paj hlwb no na. Mas txoj kab nruab nrab no mas yog tias koj yog ib tug neeg txoj kab teg los ncaj ncaj rau tom ntug tom no lawm es nim no rau saum toj na, es nws tsis nkhaus rau qab no no ces koj yog ib tug neeg uas koj pheej nyiam li koj ua ntau xwb, thiab koj tsis tshua nyiam luaj lwm cov neeg cov tswv yim txawv koj ntawd. Ces koj ua neej nyob es tej mam koj muaj ntsis muaj lus muaj kev sib cav, koj pom txawv txawv lwm cov pom nim no. Yog tias koj xav pauv, koj xav tias ua ntawd tsis zoo no ces koj tau los mus qhib koj lub siab lub ntsws es yuav lwm cov hais thiab, es ho uas cia lwm cov xav thiab nrog koj thiab no ces koj pauv tau. Ces koj pauv ntawd ces lwm hnub koj uas txoj kab paj hlwb no ho nqis rau hauv no lawm no na. Mas cov neeg uas txoj kab paj hlwb los luv luv tom no mas tej mam neej nyob mas yog tias koj coj ntawd mus tas koj tiam neej ces tej mam koj muaj kev nyuaj siab, xav ntau tsav ntau yam, kev ntxhov siab, tej mam yuav rau koj muaj ntshav siab, muaj ntshav roj siab tej no thiab vim tias lub ntiaj teb no pheej tsis tshua haum koj los cov neeg nyob nrog koj no pheej tsis tshua haum koj, koj tsis pom lawv pom ces pheej ntsis nyuaj siab rau koj. Ho yog koj ib tug neeg uas txoj kab teg los ncaj ncaj rau hauv no lawm no ces koj ib tug neeg uas nim no koj luaj los yog koj mus hawm thiab koj uas yoog tau lwm cov neeg ntau, lwm cov neeg pom txawv koj los koj xam maj yoog tau nrog lawv thiab. Ces uas koj nyob txog twg los haum sawv daws txog twg thiab koj tsis muaj kev sib cav uas nim no tsis sib pom li sawv daws coob, rau koj yeej pom li cov coob pom. Ho txoj luv saum no ces zoo li koj pom li koj pom ntau xwb, koj tsis pom li cov coob pom, ces koj tsis muaj kev nyuaj siab txog qhov ntawd. Ces txoj kab teg hnub no qhia los no qhia nej coj mus siv thiab. Nws tsis yog hais tias nim no uas koj txoj kab teg los no koj yog tus neeg coj no mus tiam neej na. Yog tias koj xav pauv no koj pauv koj tus kheej, koj pauv koj kev xav thiab koj kev tus cwj pwm ces lwm hnub txoj kab teg no nws pauv los koj qab thiab. Qhia kom paub ntawd. Yog nej nyiam no ces ho sau ntawv rau qab no sib tham thiab seb nej xav cas thiab nej puas pom lwm tus zoo ntawd thiab. Ho sau qhia peb tias yog nej txoj kab teg zoo no los zoo no ne, nws puas thwj koj tus neeg, koj tus neeg koj puas coj ntawd thiab. Es ua tsaug zoo siab nej tseem los sib tham nrog Doctor Npis, sib ntsib dua lwm zaus.